be outstanding. Judge number 1, judge number 2, Polish Laura, judge number 3, Tuna Jeffrey Cross. Ato Fawangali Matata bersama mua lunga umalima le uri nei to lua so antu hea leli o Ato Fawangali whapena foi hea i le tulmanu mumu leli i leo apisai hea Elo foi o fusuanga ia whapolo fesa ia pea na o nei minuti a foi o taamisanga mua e tilo mai tau le ia le sipanga ia ilana la fusu ia ta hoi leona a lucha baba ia tu ile le foto ana se kone talo na mata ia le wa na bea ia tonu lava ia le ile nei yo o apisai ia ile soa ia ana li o Ato Fawangali a hisi le masa sau telefo yo so ali ia Ato Fawangali lau ia titilo ia mai tau atu na pe na tuala ngona le le sunga apisai le malosi le ma mafa ile tu atu la le mai ale fa mata tam sang mo ya ele i alwatu ia le so ale li o Fawangali ia au mo muta lu ia le so ale li na apisai o fonga mau le leila vai e so to muli atu mal tu ia mau le leila muli atu mal tu i lunga lava lima ia o ali fusiona i lua ia la fonga Mana ia le whaitino ato Pa leni au tau i fōi ma le mamafa Pi o le ala le tatewa ai e tuai e longo le le ia sunga ia apisai ia e soa le li o ato Ia o le mamafa o lima mai tau atu pe talua ia so ato mo mule to i maletui ai pe alo tonu ai le sunga apisai le tu la to tu ia le na la indle mo to le fo stai mo tam sa mo ma nel tam fainga tu bola ma nel tam fainga ana ia tam sa le ua tau ma le tam sa mo mua ia so ngan nei a le sa mai tau atu ia pe o le taimi a to le sa maua ia tu ia sunga ia ato ia le lio Bisai mai le tamu sanga le ia
ai la vai le ina se ko le amata ia si ho la foi se ko le muli o le ta sanga mo lo fa solo le la vai ia tu pe o lo fa nga fu le tu ai nga ma o lunga lo ia ile li o ato Ele press conference pa mo. Olo o tuli lava e ato ia lana panga ia le la ua maua le leile tau matau ia le ua wawal tala ato len fai mele solua ile fatala no ina ele autustal le ala o ia le mana ai uma le fusua le uma tam sam le la mo poto le lilo ai foi e lilo a pisai sola ina mo mo to nu ia luna vai le ile so ma no se le rio ato ya le foi e tau ai tu so ale lilo le foi mo ai ia fongo o ato e tau foi le tu la fai tino e tau e sina awal le kolosia le ileo o ato ia au talinga tau matau ia asia le ileo a pisai ia le hu fai tau ia iu ia fai mai a pisai dai lava sina o malo sile mo le ta no sanga le ya to e fa wau ia le fusuanga ya i le bala mo le lio ato ma pisai me malo fiti ya o le ai so mai pea ia le tau ia le lio ato al wapu ia i malana la vale ele i tau lu le ia le ala vale so le ala vale le sunga ia ato ia i le vaenga le na fu e tau nu ia ua lo te wai atu ia pe o le na so o le tau la ia ato le tau la ia i la nanga vale masau le na lu atu o le au vai o le li ia o apisai Ile tamasanga lea lona lua le na uma tu nei ia pe o le lama tau fai tu sala pa ia le ho ia ato malana manana panga mai tau atu ia o le fo ina ia tai misa mau le fo ia fo lingo ato ia i tu ima so fo ia ale ni io apisai ia abi le fo ia ma losia le fuso mai le li ato ia mau to wai ia fo lingo fo ia ale sunga ia apisai tak bisa kalau nak colo, le oleh apa penaon na solo.
le tu ia le o ato ia apisai ta silpu manawa alwatu malesi lunga Pe na fa sia mai apisai va pe o lo tatau i lalo e ato a. tu sanga o nga sau ai te tonu o sa fai ma losi lo o te ai atu ia pe ua lai langa e longo ange le ile o apisai ile ma mafo lima o atu Le sala vea mo mole o a na lena pa uro i lalo lima ia mau alo mani. Lai na o le tuli manu o iso mau o leile le vai o le au vai ia ile mai alta musanga to le la wa pine le folo langa male ia le sunga fo ia to le no vai ele uma ia ta musanga o fusoanga nei ia le wa fa muta ia pe uta fi ia ile ta musanga lona to Ja, sa wa ba o le pesa fola e to pola ato o ia le mana o uma le fusuanga ia lela o tonu wa ma na ia tau fainga ia na fusuanga fa professor mo nei o te lo wa a fai folo mai mo mai inisio o tanga ta fusu i fafo e sirsila ia te leo le potential o le sunga ia to pola ai mai solo tau fainga mo ia le umanu malo tau fil fusuanga i le va ma le li o apisai mai fiti ele umal ta mi sanga tol ya se tasi mai mola ia se lo no o ia le la o mia mo le fusile na fa la lo ni le fusile o le cruiserweight lo no o le champini le po le va o sa mom fiti e mole
Filipe Mato.